Dheirfiúr. Oíche Shamhna a bhí ann agus mé I mo dhéaga, le feisteas bábóige a bhí ró-chostasach ag crochadh go liobarnach mo chorp clár iarnála mar a bheadh na seolta duairce báid lá ciúin. Chuir tuairt is séideadh beocht uair san éadach, amach isteach thar is faoi, an gúna á léana is tusa an ghaoi. Mar sin, níor léig mé ghuit a chathamh. Tuisc gur ás mé suas I éadaí réamh chatta agus cuileadh rud ballumsa, bhí sé taca a lábha. Éadaí céad cumínach, éadaí sport, éadaí sprí, is mé a ragart nuair a ghlaoú danamse I gcónaí. Bhí tú sé blian a Róm, sé blian a níos cumasaí, is chuile bua a bhí a gomsa, bhí sé a gotsa, dúbáilta is fhí srí. Ach, ní bheadh sé cóisram a rá, gur tháinig mé an inmhe faoi do scá. Ní dubh fad atá an scéal is nach míon geallán ag cuile néal. Cad faoin óir go raibh mé thíos, agus bheocht tú suas mé iná rira le damhsa leat timpeall an tí is dúirt tú nach stopthá go dtí go raibh nGaeilge mo aig ríist. Is tána sé bliana de haithí sin briste síos agat in na mlóraíní blasta le cupán té, don té cadéiseach mé hain ein cheist a ritlam freigartha, gan chinseacht, ceithre uair is fithe, seacht lá as is seacht. Se. Sulla raibh éon idirlíon ann, ba thusa, mo, Google. Agus inis is mé a dul bhaile gá rá, cuimhníam cé a bhúndum an cumas cabhrach seo. Is dá mé an dul in nGaeilge sa spéir nós ET san air. Rothaing an oíche go léir ó chosta go costa, díreach le bheith os de chóir, le rá. Gur raibh maith agat, Dheirfiúr. Mar is tusa an té a chuaigh I éonar I dús bóire, go down an dé góra. Agus thug tú rum, leabhar ledanna, bailach isteach, le gur thuig mé an difriocht idir pop agus rock agus bé Eddie Vedder seachas rón an císin mo chrá. Is tusa an té a ragraíonn láithreach, WhatsApp wem seolta le scanra tusk mé génta an gríos é seo orm do rud níos dá rira. Is tusa an té a bhálaigh ón a theach mé nar a bhí deire le gachrod. Agus I do chóir dúirt tú go tuiscinach a Ciara, ní hééis sin deire le gach rud. Is tusa an té a bhí a gcónaí liom. Is tusa an té a bhaid I gcónaí liom, idir óg agus maith trom is éadrom. Mar chuid díam a Dheirfiúr.